Вӗсем ир пуҫласа каҫчен ӗҫре, хуҫалӑх ертсе пыраҫҫӗ. Апла пулин те ачисене те ӳстереҫҫӗ, ҫемье ӑшне те упраҫҫӗ. Ҫакӑн пек вӗсем 21-мӗш ӗмӗрти хӗрарӑмсем. Наци вулавӑшӗнче хӗрарӑм-ертӳҫӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Тухтӑрсем, учительсем, строительсем, культура ӗҫченӗсемпе общество деятелӗсем кунта хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑвакан пур тытӑмра тӑрӑшакан чи маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмсем пуҫтарӑннӑ. Конкурса республикӑн пур кӗтесӗнчен 100 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара пилӗк номинацире 23 хӗрарӑм тивӗҫрӗ. Республика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ хастарсем малашне Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнӗҫ. Вӑл Чулхулара иртӗ.